Pour faire la mousse au chocolat, il nous faut 100 g de chocolat que l'on va couper dans un plat. Il nous faut 30 g de beurre. On va mettre le chocolat et le beurre à fondre, soit au bain-marie, soit au micro-ondes. D'accord. Il nous faut 3 œufs. Oui. On va seulement prendre 2 jaunes qu'on va mélanger avec le chocolat. Oui. Et on va prendre les 3 blancs Tu vas faire ça. pour faire des blancs en neige. Oui. On va faire... Maintenant, on va Maintenant, on va faire Non. la préparation. Non, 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 non. Non. Tu vas donner. Je vais pas couper cette vidéo-là, je vais la laisser comme ça. Non, tu vas dire d'abord les ingrédients et après tu vas dire ce que tu vas faire avec les œufs. Tu vas dire les ingrédients d'abord, ce qu'il faut, et après, une fois, tu vas dire ce qu'il faut faire. D'accord. Allez, on va commencer. Pour les ingrédients pour la mousse au chocolat, il vous faut une tablette de 100 g de chocolat. Oui. Il faut 30 g de beurre. Il faut 3 œufs et 2 plats, même 3 plats, puisqu'on va mettre d'un côté le beurre avec le chocolat et les œufs, et de l'autre côté le blanc en neige. بالنسبة لهاد لا موس الشوكولا كيخصنا ليها شوكولا نوار ان تابليت دو شوكولا نوار 30 غرام Oui. C'est pas 100 grammes de chocolat noir, 30 Oui, grammes 100 g de chocolat. 100 grammes de chocolat noir 100 غرام ديال الشوكولا نوار اللي درناها كبها رجلي زبده 30 غرام اللي غنديرو و3 ديال البيضات و بيان سور 2 ديال لي بول باش غادي يخدم بهم لاموس ديالو. المهم انا غادي نفيلميه ونتبعو شويه بشويه. الحقيقه جات زوينه هاد لاموس الشوكولا داكشي علاش طلبتو يديرها ليا دوزيام فوا. صافي 12 عام باش مزوجين عمرو ما دارها ليا، مين دارها ليا دخلت فيها طول العرض، كتجي ليجي وكتجي تري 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 بون. Alors là, on va casser seulement 2 jaunes dans ce plat-là. Et on va garder le blanc. Voilà, un. Pour faire les blancs en neige. Attends, t'as mis que 2 œufs. 2 jaunes, deux simplement. jaunes. Oui. كاين 3 œufs mais après ما درتش لي جون كاملين، يعني دار غير 2 ديال لو جون هنايا. انا ما كيعجبنيش لوغو ديال البيض اللي هذا، دار غير 2 هنا ديال صباط البيض والصفر الاخر خلاه هنا غادي يطيبو هو وغادي ياكلو بيان سور. وهنا 3 بلون ديال 3 بيض البيض، 3 ديال بيض البيض. Donc là maintenant, je vais battre les blancs en neige, très ferme. Quand
Là, c'est prêt quand ça se sépare, quand ça fait des petits blocs comme ça, quand ça n'est plus homogène, quand ça fait plus une crème lisse. داكوغ. من بعد يوقف تقريبا دقيقة وكدا و50 دقيقة هكا، دقيقة وكدا و50 اون فادير دي مينوت باتر. ومن بعد كيوقفوا لأن صافي ملي كيبقى يوقف هكا البيض البيض صافي كيأغيتي الباتر. باش كيجيو هكا واقفين يعني البيض ديال البيض كيضرب دير لا فيتاس يعني ماكسيموم تري فور باش طلع البيض في الساعة، ماشي شوية عاد تزيدوا في لا فيتاس. الدقة الأولى كتزيدوا لا فيتاس ديال سميتو ديال الباتور. Donc là maintenant, le chocolat et le beurre sont fondus ensemble. C'est bien liquide, c'est bien mélangé. Donc je vais les mettre dans les œufs, dans les jaunes, tout au moins. Et je vais les remuer tout doucement pour les mélanger. Et ensuite, je mettrai les blancs dedans. من بعد خرج هذا الشوكولا يمكن اما ديروهم في بان ماغي ولا ديروه في ميكرووند. هو دارو في ميكرووند وخلاه شويه ومن بعد يبردوا شويه وكيضيفوا على لو جون دوف. Tu mets la main de l'autre côté pour que je puisse voir. من بعد يضيف الشوكولا على لو جون ديال لي زو، يكون شويه ماشي سخون باش ما يطيبش البيض. هو دارو غير في الميكرووند كيدوبو ما يطومباش بزاف. من بعد كيبدا يخلط الشوكولا مع لو جون دوف. Ça va être compliqué. Tu peux pas venir de ce côté-là? Non, j'aime bien le côté. Mais oui, je peux tenir pour toi, tiens. Ah oui, d'accord. Après, vas-y, je tiens. Ça y est, c'est bon? Oui. Et maintenant, on va mettre un peu des Après blancs. كيزيد لو بلون ديال هذا لي زو On va mettre la moitié à peu près. لا Et موتي. là, avec une spatule en bois uniquement, on va remuer معلقه الخشب كيخص نبداو Tout ندورو doucement. تو دوسمون pour éviter que, باش ما يهبطوش ليه البلون دوف كو سا طومب que با، ça tombe pas. باش ما يهبطوش البلون دوف. المهم كنشد ليه انا حتى انا راه لي كومي ديالو لان شديت له لو بول راه جلي كوشي وما عرفتش كيدير وجيت انا هاد الجهه بالكاميرا باش نصور مزيان. كنحاول تكون الكاميرا زوينه يعني الفيديو يكون زوين ما يكونش داير. انا جد يعني شنو نقول لكم، انا جو مي ريغال افيك هذه الديرنيير فوا وعجبتني وقلت له عاودها ليا، خصوصا كنتفتش عليه شي شويه، خصوصا انا نعيانه هاد الايامات شويه. جو في البروند اتون. ما شكيت عليكم هلكاني واحد الاستوما الله يشافينا ويشافي جميع المسلمين يا ربي. من بعد غادي يبقى يزيد البيض ديال البيض حتى يسالي لو بلون دو حتى يسالي وغادي يديرو في الثلاجه. ابري tu vas le mettre Au frigidaire frigidaire pendant 1 heure à peu près. ساعه تقريبا. ولا موس الشوكولا ديالنا ها هي واصله وفي ميزون، ماشي بحال اللي كنشريوها في كتمشيو مثلا يعني ان ريستورون غادي تعطيكم موس الشوكولا مي غادي تلقاوها غاليه. الا موس الشوكولا ديرو عندكم براسكم عن جد كتجي ايغي وكتجي ما كيجيش هذا سميتو، ما كيجيش هاد الشوكولا فيها يعني ثقيل، كيجيش ثقيل. كتجي كتاخدي معلقه وتعاودي تاخدي معلقه وتعاودي ما كرهتش انا داك النهار دار هاد البلا خديتها انا الاول كنقول معلقه واحده صافي عرفتني كنقول معلقه اخرى اي ابري جو كونتيني اي سيتي تري بون. عجبو الحال اللي قلتو عجبتني لا غوسيت ديالك. La mousse au chocolat, elle est très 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 bon. J'ai essayé de faire ça, montrer ça. C'est très bon, c'est léger. Ça, j'ai déjà commencé à manger. Regarde comment c'est bon. C'est léger, c'est léger. Celle-là, c'est pour mon mari. Et celle-là, c'est pour moi. Alors, celle-là, c'est pour moi. Et celle-là, c'est pour mon mari. J'ai fait des biscuits, là et là. Vous pouvez faire des cigares, vous pouvez faire juste comme ça. Et on a fait comme ça pour que ça fasse des jolies mousses. Et c'est très bon, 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 bon.